Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Ayo mwaro karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Mambengia umancho morigereria ogetembe television umonguru atuigorire twanare wika ritukiriga ria Jumanne wasiri tuko orieti chikabere na kirongo gukwana na kibwakire na kikwabokire mambiga wasonya turabuka ningi kegerete ogenderete gutigara ase oburangeti ningi ogenderete gutigarira aborire chinga kibunetiga ekero abantu bono guse bari bakurukonga mu minchorimi basokire nabo igo gocha kubwate kibago kigima abantu obagenderete gusegasegerio kwane kinga rituko kiroria chakire banyarire kubwatira amangana abere atatu imambiga igo onye bado toraboka gose onye ko iwete eriogeriga kero obwate obo kokonya kwegorora ngo koboria nga onyare gutwara umukenya nabo igo kwebeka chinguru erinde onyare guchaka ritukeriga ikiagera ebiki mbono ebwate tense nabo igo emiremo emenge mbono egenderete nengaki yerirema nande engaki yerisimeka ase abaremi anene kuroiga ase orogongo orwagusina bonsi bali babwate ebibago mbali no gukuganiria nga ekero wacha kiriri tukoliago olichake asinchirire eyavene nainde rinyare gutwara okosese ni gose rinyare koba rituko ribwate amatunda na boigo rigesa aligia igosa karibu sana ase omurubiriga wetwani yagetembe ekero ogendete kwebwatira amangana abera atatu erinde tunyare gusanga ikiagera na mange araiga unabono ekero tokurigereria amangana asiasa na amange amangana ari ase ebinyoro gose okubori ogosaba ko bakonyi naboigo amangana yo kurigereria unabono barukyo ekero bagocha chaftam amangana ki babonete goikerania gose njira ki abaibori babonete ko babeka anyalire goikeraniwa karibu sana umancho mo rigereria enche Matilda obaigwa ase omuroberi wega erinde tunyare kumurekera amange eritukeriga ria rero nane nabo nkukonyuria nga ekero ase ekero tugenderete kurira ose kunya gusaberania bari ibaore no bokendo bonene nabo igo no gukunyuria nga nainde umuraria oyomo umanyekanete buna njoroge maura kurase gitasenekeri egia KTN na siretie obogima obwaye ngora guchase family nabo igo ojase abararia aba mwabo mancho murigereria ase engencho tuganetie kubanga ritukeriga tore naye nigongo kuborio nyare gusanga na inche aigase omuroberiga chinsemo chiricha YouTube munagetembe TV and FM ande kokosoa ase chinsemo guso mutandao ulio Facebook nigo ogotonyora munagetembe TV karibu sana kuchaka na ya tekire nigongo chaka kurase county ya Nyamira nekiro obono ebikorwa by'abantu kwerusia amagema gose konya weita ekero asekero bigenderete komentekana aigase orugongo rwagusi nigo bono yore omowakilishi bwabangina kurase county ya Nyamira omosike omosubati Jerusha Momanyi anyare kugikiria ebikorwa ebyo nabo iko goteba nerebuya abantu bonsi bali banyare kwingerwa nebirengererio gose abantu bonde bonsi bali baganire ko nya gose banyorire mbabwato muchando baganete gosanga banyare gusanga ebirengerere nabo iko kuburia obokonyi kurwase abantu bande kubwa kwerusia obugima gose kuimukia egetambukiro kyo kwerusia obugima ayiga nigare ko yakwana ritkorego kurwase kinyorokia Nyamanagu egotoka ime ward ya Magombo ebunge ya Kitutu Masaba ekero bono aringe gukwanira nabo igo obuya bo komentera gose obuya bo ko segeta abana banyare kwebwatira chikosi cyobobundi gose chikosi chiri cha maboko musakeito Fatgad Gisemba atuigorire mambia bono no robotiro asinjira eringikirano Omo wakirishi wabangina ime ye kaunti ya Nyamira umuske Jerusha Momanyi nigo abeire umurayo bwango mono wesokia na kugikiria ebikorwa by'abantu kwerusia obomoyo kurwase orogongo rwagusi Tima tusa bantu batwarira lot of
abandi bakong'enta abandi n'abandi bakweng'enta mnabona last week mwegweta omugaka 84 years omugaka 84 years okwebeka engori ogwesunga omugaka oyo abwenete kanga bona abachukuru bakinete kale bakotake care of him abana baye mbaro bamwenete kotake care of him lakini bono omugaka oyo rocha bongo bogwete bwaturubana bakochi kweng'enta aya nigo achire amatuka make maiga y'omugaka oyomo bw'emyaka 53 kurwase kinyoro kya Rosiaga kegotoke ward ya Nyatieko Kitutu Church South county area ya Kisii ukagirwa gwesungia enkori ing'ana omoske Rushaboigo abwatukire obosemia bwaye ase abantu abo bare n'omuchando bw'ebirengeraryo ebinge bunanere bya barabwo gusanga n'abamwe abo kuba imisanga onye turamanya ngo kubegete nseye neganke lyakobekere igoko yara gwitire at NH igoko yara wasajie family yao at NH. Please, the family the unity that God needs most igoko mobasako serious the unit of the family esa moko nyora mama ngana chakire ko rekanaiga mwakura bwangu tukwata bagambi baitoga mwarumoronche bana bakwanire biyaga mutobwata abantu banyumba 10 mutobwata bature onsi piabo eba bikiroro asenyencho nyasaye igakore akotoretera obororinga bantu mbayo ikabamenya buya sometime so tikaba bwasenyencho yokogayana omoske Cherusha nigo ayakwanirayo kurwase kinyoro kya Nyamanagu kegutuka ewode ya Magombo ebunge ya Kitutu Masaba county ya Nyamira ekero kyomajega okubwatuka mana boigo gusira ebyombe ao yamona singenjo ye mayaya wakorete ogatoye werende etentie ebinte binabo bike lakini biko mata sana ande biko likia abantu abange directly igo yente na okere bia sesa location ya ne mbata ji wali fa 4 ya mana senge jo address ye ne chinde na jiro jojo ji nyore gara jira rende bintu biri office aiga nigo ing'ana ya masomo ya kwanirwa no mworokia oyo ogosomia se skuru yo Bobunde ya Nyamanagu Vocational Training Center na kugania bakonywe abantu bamaniri bande chinse ko barasi $1 ono twala nilira amanda muire kero abali muturega alimba beremo boka IT na food ina teba catering ndubwa twali mubali kero iwandu bwato muchando mali oga ndubira magana ayo tukumugwa bali mubali kama batano so that so ichiko si chichire makatebo bakonya bana in the community kurwase ensemo yaye omoske Cherusha oyoboigo ogwisaranza ase komiti yechisemi ase bunge enene nigo abasegeta aborokiwa gosoa ase chisukuru chobobundi una inchira eyemo yokwenyorera obumanyi. Mimi ambayo niko katika ile kamati ninataka kuongea hivi mwaka uchao wakati ambao wataenda kufanya employment kwa sababu last week walileta matarajio yao katika budget. Nilisikia wakisema wataandika walimu ambao watakuja kufundisha polytechnics. Nitaenda kuomba hata hii shule yetu ipate walimu hata wawili so that polytechnics siendelee kukua. Hiko ripoti ya Getembe kurwasi kaunti ya Nyamira nje Fatigadi Hisemba. Naboigo omowakilishi oyo obwabasubati kurwase kaunti ya Nyamira omoske Jerusha Momanyi nigasingereire goteba buna kaunti ya Nyamira niganetie oburai obuya anene mono oburai bw'omosubati gose nigo baganetie kaunti ya Nyamira enyare gutwara omugavana omosubati kawukwana kirarenge kwenana obokonyi ase ebunge ya North Mogirango naboigo eri ya Kitutu Masaba niganyarete goteba buna ere tari gochia kongusa magega naboigo narigetinga nache gokorera abantu
Banyamira emirimo emiya nabo igo kiragenderete kubaboria banyare kumosira elinde achie gotema gose nabwe gose anyare koira chikura chio mwaka bwechiri bubere 25 nebere bose obochori obonene bore bosio gagukwana somo yogoyo iga bukubwato kobokonye gocha 7 na nene abo bare abasae abasubate mu nebyombe mirima gokora inse yekiganje kekyae kemanyakante bnankaf atinsemo chiria chenya musime ya North Magrango na bwego ne chinsemo cyabo getutu bwamasaba igo musubate jerisha bomanyi gendera ko bwagatu babuna etaraye imeye county ya Nyamira nigo yabere etaro yengencho asekirenga nigo ya mutiri kumirana n'abantu abu aberega gokonya manyaga tindiko yatigera ete arsam kuita ya mwangi to act upon na yande nare guchukwana nyaira sabwenete kogenda kubeku igogo tarakwana naliyo kwabo sarane gabere ngoje gota county ase toward tiane chance weta it's because I want to understand abantu baito na kibamenyete ngayo mutandore naita senko nyara kubeko ko nabeka na sembwenete gusukiwo chimotu naso niko boigo nyara ko bagakwirira bageriga na wasiulenga asekero kyo governor asentunda yachukura chire mutwe natwe nyara ko bagagwe soke kirario asatebire nigara tkunyara ko bagakwenekia okonye county jiga ya Nyamira bwekerano abakungu bande togo chakurusi se bacha kumbwatia nitengo chikoba iguro yabo kyara mwambe kirabo muna abantu baito Banyamira so muna bakwanire ibonde isiko 2027 ekyara na cha kolega nsi mwanta biri ndigyo mugabana I will go for governorship tindi ko chikolike keroke ngao igomba na mari ko chikondo kama county riria igomba mama county korwana baka 2027 i 20 ko chakira 2027 niko chikoro ku high excellency mwanza ria tali na ntwa bagina ria chense tole ingana ya irwo koboko amone gati abagaba kirna sem sangerekane jiga abo ba motogire na gotabano bali mega yaye ase chikura chia entunde gocha unenchire yemo yogusira e county ya Nyamira kale punge agotogonya ega agotogonya paka kero monto mategerera igona takamba teyo ando aminto iga omongi no yote neniraiga iga teneine akoboria ekerogo kyobogabana bwa Nyamira county nje na mwakaribishire ga igabunata bane round ende nabangina nende tuigo chakoruna youth bararwa igatwe beke yange bana toganyo mongina icha torore erine nento musugume 2027 nega tokwa chikura mama county nagendera tako kolega asiengia yagerire wanto kumusuki abo mugabana amua kutoka Kitutu Masaba Nyamira yote tumeamua raundi tuna support Cherusha Momanyi akuwe gavana eginko report ligetaseni kya wanjete kya Gatembe kuregase county ya Nyamira inchingo nkuru kwa Polycarp okara kutigana nayo ase orogongo rwa Gusii nande bono kero ebikorwa biri byogokagera abantu kuba abarogi nigo bono byabiri bikogikirigwa ekero ase ekero nabo igo ekero bono yarorekanire nganigo abantu abange bagendete kwimukia ebitambukiro nabo igo kubeka amachiko ase amaboko abo ase okubaita abantu ekiagera babakagire kubwatekana namang'ana yoborogi bono eamate mokorwa ase ekenyoro kia Masabo egotoka ime ye ward ya Gesusu ebunge ya Nyaribari Masaba county ya Kisii nigo bono yanyarire kuboria gose gusaba oyamate yabo gose yamate yo enyare konyora obwene bwabo magega yo mugako yomo omanyekanete buna gose mugaka bwenke yo manyekanete buna Simon Otuoma gosambwa na abanyakenyoro kubwatekana na kerianga akageire koba omorogi musakeito Gabriel Nyakundi na ringe asichinse mecho katobaira oroboti rwabene yamateye mukuru wa sensemo ya Masabo ikiki kutoka asewodi ya Gesusu ebunge Nyaribari Masabo county ya Kisii nigo ekolera obwene bwabo mega y'umugaka wenka eyo gusambwa ase gukagerwa kuba omorogi bantu bagachaka kona kuga nkaiga ko into bwate dikwanda bobas na gochiyesu twakuga gugo bakona ukura mama taba na shughuli era kaidanga na abana tu yaba sambiriga so mama konyora abantu baikire isikwa banga aichira bagukura ngo moibio tomosambe
So unfortunately bakake nyumba yona bagete both sides kuchidirisha mulangu chinyasi bakatago labuna muroche ga kuchibichecho bakatago bakarusi tata nyumba na mama no arenge gagu akamaba masawa tisiko ko nyumba ile ka bamuita akamasawa kisiko akamubeka gisia adi bakamotongi kuna itire yabekire ngabwo abunko lengi mwanya bwatabu isabekire umuriro agenda tegwoka asomongina bwenkeyo oyunyalete gutamakurwa senkeyo elinde kwenyorera obokonyi nigagenderete kurwanira obugima bwae asenya gitari ya ichoni te omiete mpaka yangu chi amarunsa agatama gochimate para kebisa chisanga kachengi mata chikasi nchane mpaka bugakite furonde kaenda nyagitari no ari nyagitari bunango kwanaiga ichuni kurengana ni amate nigo yerana goteba buna nigo umugaka oyo asambitwe asokubekererwa koba omorogi ebiriri my cousin Edwin amone na makoyo yore yango mba muhimo gituba kamwire nyagitari akabweniwa ekera bwena nande baadaye ibarasa njaro setu iyi alingi litwe matatu kara yaro siwe barasa untumu agapimu n'abantu banda abange sana bekenyoro ikamana gotuko nguntumu tabugati bibiriri nigo baganiriye serikali gokora obutukia sobwime elinde konyora obwene bwabo munaitire etukumetie etogo sabe serikali ibwatie uya elinde umugako oyo ni familia yaye enyore haki na ukweli. Serikali ifuatilie haya mambo ili watu wachue ukweli na haki itendeke kwa kila mtu. Kingo reporter Gitembe kurwa Sebunge Nyaribari Masabe County ya Kisii Ninche Nyakondi Gabriel. Naboigo rituko riegoro nigo bono amateyamo hose abanyakenyoro bakorwa ase kenyore kemo ime ye wodi yabogeka banyarete gutwara amaririanda amanene naboigo oikira gosamba enyomba yomukagero yomo oyobeire kagwikirania ebikorwa abyobosalia ekero ase ekero naboigo bagosanga no musakeito dipo nasanya nigo banyarete koerera buna omukagero oyo nigo abeire kakobekwa biara ase chintunda chinyinge korende naboigo nigabeire nonyeka goika naboigo gosibwa nande kobera ejela goika gukura egisibo kiae abo bono nga gwikira bono nande taranyara ukotigana nebikorwa ebi kero baimo gitige tambukiro na kusamba as enka ayaye kera ogokora nigo kore nengere yaye amateye nyagosira makori kurwa sekenyoro kya Gesoni ewodi yabo gekebunge ya Kitutu cha South nigetigarete bono no moichano munene maiga ye nyumba yabo kubekwa umuriro kujya guika koera kubwatekana nebikoro bibusalia bikoretwe nkeywe no moigwa mwana na matebiria matuka mange atibo bukabara ando chachi etakagendera kigakenya omuntu omong'anta matutamanyiti bachire batagwire nyumba eki batongirie omuriro nande nyumba etabiara bwagachite omuntu wagachite nyumba makori maremu abana abandi batigara maitisi bachikurara maiga jogotebekana nigabeteka gusagana abamwabo nomoro anene ebikore ebiga byabere bikorekana asekegori geke nigo bono babwatukeirwe egekurire getindi chingaki ekegori geke kyaburigwe gwekanya nabo gwetanga na maryogo yogotindia omwana orerende omwana orechoke bwate biga no tebi umwana bwate tiga esabu ekore omwana atanjeti toko mukonya manje ona gotengete no moronchira gokenya bona batu atobwo abana bande baise kurigerie ibintu byakorirwa aha abamura bona iga bepange boyo bekabya bataje chinde bechingi ya nande barengera linki babande bakora igo bara bwe komenya obugima burobya konya batete komenya obugima obya batiga mangane ebintu binywa chie biko bachana biko chigokora bikoro byabo tuku babo kenya bande nari baramenya matuka mange nande onde yora amachegia sare buoye igo konya baramenya tano morembo umya
ichinga kichonsi ensemo nokurwania abantu oboibi na borobweti botigiri magega noni ncho onkumiti ande to ichani tekebeke kiabe ande ga kikenyole ge kiabe idebo abana paka abana bake bataki matoka ne bakuri tubati toke mugondo sukari bya bachi bakre baira bonga ibakose bagwaka cyo kino wagutokago umusawo yo igabwe myaka yegatwa asirieta onchwali niko bona bereka okora ibikoro bune biga asamatuka maega goikerere kubwatwa ko irwa sechera anene asogweterega sibo ono muiwo yo twajire kumubeka biya litanga nito kwa mawaterie nyomba akore kebe agatagorerwe nyombe ino ere nsabu nero tatie tigotegera mangana twajite kumate mwisho ekera bwatu ne chingo kechu na ire tume no gotona butoire kuna kwa kanya kuboria eseli ali no gotokwana lakini akarabera imesana matuka manga acha kubwatu no bwango bona bwajite tara akora mutie nyoma ba ando okorire gento kende kiabutu kugochi ukira rero nakige baje gusambire nyombe chinga kibona bamenyi bense meyo bamenyere tobwoba anena asogosaganwa botuko nigo bono abantu baboliwe ko bamaison na boigo obotukiniko bwachakire asokobeka abakagirwa abaikabyara kuripoteri katasenikia ukegetembe kurigase kinyoro kiagesoni kigotoke wodi ya Bogeka ime yo muchio nyakoe ebunge ya kitutu cha Sauti litalia na inkuru kwa dipon asanya Haboigo okoirania ase egati yari areme ya siasa bono amatuka make magega ya masaboko kolekana ase county ya Nyamira elio okosabera oburai bwe county yo nigo bono abarai ensemo ya barai besokire na gukwanira oburai obuya ime county yo kero babolire abarai bande banyare gukora emeremo asinjira erengikirano elio kone kinga omomenyi bwe county ya Nyamira onyorire amagenderero oyore oyo bwango iga gukwana no mwana siasa umanyikanete buna musike Philemon Morara apiemi hoyo nyalete goteba buna nigo abarai kurwase county yo baganire gochamo na kubwaterana eri koeneke ngabanyalire gwikirania chira buna umusake ito Polycarp Okara agotumanya omwana siasa yiga kurwasa rwango rwagusiye nigabero mwana siasa bwango monoko gendera kugikiria nchira oburai bwe county Nyamira bwagendera ko bokoba asikiria atebire nigo oburai ubutari obuyege ntukirire county Nyamira kugendera kuratira samagendero au buna twenstomete Nyamira abatoro chama obokongu borororo na ande ntwegenete nga injira nerororo turarosie bintu bitu bya Nyamira bibebuya no ane chirecord chikora ruegwa igokonyora asamangana development igotore abomo area lakini asamangana corruption igotore number 1 igo Nyamira nere as a position yembe ukona boigo nigagendera ko bwagoteba oburai bwa devolution nigo bwachita sinsiga ya Kenya gokonya abananchi be ebinyoro ime asaganire serikali ya county ya Nyamira kubwatrana unenjiro ya moyo gokinyo bulemi obwo abalemi abange kurasora gongorigarwe county Nyamira abegetogo semelia sekore Nyamira ne county erenke ebwate chi constituency nya na ande ebwate abantu baro banyamira baradi working liro barieto nerigia lakini bone problem ngasere neringa abaremi egakora abantu abange nabaremi mbabwato bokongu obonge mona seke merigie chae egakora na kiekenene okonyoranga abantu banyamira na ubakuria chi factory cheito tokuri chibese chinke ekero kombea ne chi factory chinde country apemyo yogendere ko bwagusira abanyakiombe akorwa sorogongo rwagusi nane naso kwa bwatokera matunda yo korengana monera arakonye gukina oburemi nigo agendere ko baboyo gakoboria abarayikorwa se county Nyamira aba MCA wekananye no museneta bokremere myabo bwekirano liko konya serikali ya county gukina obisie era konye devolution no vice senator eko gere ya senator na eri kuriye na kichibese chino mwairu chigotumeka ekere senator eri week as oversight ne GMC county assembly biasara mbiyo biraenderere gaste kunyarikana igonje no gatebya abantu baitu banyamira chikurangare chire county assembly nebugate mandate yae
office ye governor nebwate mandate yaye lakini ekero okonyora okong'usana na kora ase county assembly CMC mba konyara gokora egasi yao bunetakeire igo nogosaba ng'a tigango okong'usana na goke nari barakora egasi iri babwenerete gokora kuringana na constitution yaito ya Kenya. Omweli oyo nigapia miagendere koboria ng'a ogochamo kumogusi na gukorera abagusi kwendekia ebirogo aobyo oburayi bw'ensejeiga asabera omurayi obwango mono komwa Fred Matiang'i okoboko na kuboria abagusi koroisie kiame kikera abakonye asasegetire boiga abagusi na nene abarayi koria chikura koroisi koyo rogongo rwagusi nenchire yemo yokwendekia mng'a obeire omurayi osibo bwachorio bunene igo gotware patia ya manege nteki ya mono lakini gotware pati goikato tware gento kitokoroka party democracy onyorenga tai party tokoroka yemo lakini abantu babere batatu bayone tiere yabo egento tutatageti n'abana siasa bari bagwetanga ninga na bagotoretera amini bagotoretera Matiang'i igo tika toko na kongusana nanga inje ngo support Matiang'i mono tiango toende tumurigiri chikura iginko report rigeta seneke kya wanchite kya Gatembe kuriga ase county Nyamira inche konkoro kwa Polycarp okara egotigana nayo oyore omorwanereri bobwene bwa mwanya bantu gwetera se kiombe kya Gusii Governance Watch nande oyoro mwana siasa mosubati omosike Rachel Otundo nigo bono anyarire korwa okoboria buna center gose ase ogochakiwa kwa aggregation center ase nsemo ya Kenya iyo gutoka ime ye county ya Kisii iyo bono ya chibesa chenyarite kubwatuka kora ase county gochaka omoroberio yo korende gwikira aboniga nigekorereka nga sente iyo iraba ke gochakiwa elio iyo yarenge iyo gochikwaneki nga abasaya abange gose abantu abange kora igase county ya Kisii banyarire kwenyorera emerimo korende bono nigo anyarire kurwa ogokura ogotindi nabo igo koboria emerobere buneyo kero okonyora nga county ya bwatukire chisiringi chiarenge goika chimilioni emiyemo na 50 korinde omoroberio yo toranyara ogochaka korengana na omosubati Rachel Otundo nigo serikali ya county yabonete kubwatuka chisiringi chimilioni 250 nabo igo serikali enene inyare kubwatuka chibesa echo elio kweneke nga aggregation center yo yagachire oboikirano secretary ya Gusii Governance Watch chuka ndiko tayanga nduga situ ngokurigire na kigasi gendete gokobo na bari birugo ndutu ko basaba mukore gasi no biya nande ntumura torisiko ga tukuriye birugo tutaranyora we have to keep you on check uma tokorere gasi ndia wala liswali mkwate sirero no gotebanga ntubwate aria kurende aggregation center iliya yo gitukanya ngaria SCS Moses Kuria agita kaibura aggregation center alikuwa gachiro around 500 million. 250 million was supposed to be given by the county. 250 million was supposed to be given by the national government. So far, information about 150 million was released from the county to do that business. The contractor, but so far, also on the ground, what is there? Nothing much has been done. So the question we are asking, the contractor because 150 million is not loose change. Secondly, why is it that the governor, the national government, the remaining 250 with the job? Aggregation center create jobs for our youths. So that is the question we are asking. So to the governor, in place, follow them and follow them fast. So we are asking the contractor, what is the problem? Or we are asking the county government to give us an audit of what is happening, what we are and to understand
because these are our projects and we must follow, because Chibasiko is our money. We must follow and we must be kept to understand it. Mwancho murigereria na ukumanyanga aggregation center nigo erekereke wanda ekioge kunyara kweneke nga abaremi baretire rigesa liabo nabo igo gokorera obonjoriri arorokonia nabo igo kugura gwetera ase eke wanda kio kiabonete kwagachwa ase ense mweri ya Kenya nabo igo gusikabozio nekero omoroberio igabo bwenia osha ogenderete kutwara gose ogenderere kuimokia okwemurungania korwase aba Kenya bange nigo bono enyagitaria AM imanyekanete buna Matasia nursing home korwa ase county ya Kajiado yanyarire kwemurunganiria omoroberio yose bagoteba serikali bono teri kubwatoka chibesa buna yakabwatokire amatukari omoroberio omukoro omanyekanete buna NHIF orenge gokora emirimo bagukwana negitaseni kyagetembe musubati omanyekanete buna Esther Karanja nigo anyarire kuboria serikali nyare kwenekianga yaikeranirie omoroberio yo erinde abarwire banyare gokonyeka umusekito Pius okemwa korwa ase orogongo oro nigo bono anyarite gusangana barabo nabo igo ekero abarwire bande banyarite korwa ogokura nabo igo korwa ekirero kyabo gocha serikali enyare kurigiriria engane yo erinde banyare konyora obokonyi chinga kibono chinyagitari aho gati yechiria che serikali nabo igo chinyagitari chia abanyene chimaye na private orwase ensemega ya Matasi gotoka ime ya Rongai ime ye county ya Kajiado gati ya batene tuko chinyagitari chigabanya kwa bakuru birengeri byabona ko tubona echinga kibono ya sha ya mayeka na NHIF chinga kichiga ya nyarako koleta bunge chia segati ya bale bakero kwa bakuru kwa na chinyagitari au kwa kujara kwa chinyagitari ya Matasi na Singhomo kuna negati ya chinyagitari chiri banyarako bako kwenya ababiri wetera asekali ya sha kurindege tukuri babatabakirga bamaito yo gocha kunyara ko bakana bono niko baburiye serikali boneke kuna yanya ko bogego sokia asenchire abeneke kimana bwego kuba manyanga nakibana nyore chibesa nonye chinga kibono chinyagitari o chikagere bogo kokora basikobo mugiro aseri tukuri gotobeke kadi ya sha inyagitari ya Matasi na Singhomo niko batabiri kuna niko bagenda tukunyara ko babako bashugulikirane muno igati yabali muna bwego wekaba sikari abo chikadi cyabo acyere ko bakigo tumeka anemono ase usikuba rwali banyana bondi ko banyana ko bakokole kali bagoteba kuna nerebuya chinga kibono serikali igenda kwebanga ko yeneke kuna yanya ko bagekolenda abwego ko bayinyora gekogera nigo bana baro bagenda ko guchangia uchumi yense ya Kenya ko babuya umwachumuri riri antu yarako batokwana negati ya balia banyana ko bakurwali kwasenya gitari gababere batatu patomanyinga ngaki umuroberi yogenda tasensemega yangu ni Esther Karanja. I work for Matasi Nursing Home as a marketing executive na tumeshukuru asubuhi ya leo kwa kututembelea. Nikijibu tu hapo kuhusu SHA, tumekuwa tukiona wagonjwa kupitia hiyo insurance ambapo ni ya kila Mkenya wetu, na tumekuwa tukiwa encourage hata waweze kujisajili zaidi, na mahali hapa tumesajili watu wengi na tunaendelea kuwaona for the last 2 months. Na wale waliofaidika zaidi katika hiyo SHA ni wale watu ambao wako na chronic diseases kama hypertension, diabetes, na pia wamama ambao waliweza kuja kujifungua mahali hapa, na zaidi wakati kaunti yetu ulikuwa na mgomo katika hospitali. Sasa tuko na changamoto mbili kupitia hiyo SHA pia, kwamba hatujui kwa sasa on finances ni nani atatulipa, kwa sababu watu hawakuweza kuchagua outpatient for their services as a facility, na sasa on that capitation hatujui watatumia formula gani kuweza kulipa watu. Kawaida mimi huja hapa tangu wakati wa NHIF na tunaendelea na SHA. I managed to register myself last week kitu Wednesday hivi, so for now on SHA this is my second visit and nothing wrong with it. We've been treated. Now I'm going back home. So I like it. Let's see. Haujakuwa na changamoto yoyote kutoka kubadilisha SHA NHIF kuja SHA? Hapana. Na kuna wagonjwa ambao hawajatana leo, kuna wale ambao wanaona kwamba hospitali zingegoma kwa sababu hawana pesa. Na wametumia kadi sana. Ungesema nini juu hizo kadi pia hospitali ziko na wasiwasi kuhusu na? Mimi nimetibiwa. Haina wasiwasi.
Gutigana nayo ni gobono togukura no roboti irwabene rwe wiki yiga kurwase omusakito Daniel Ontiri ekiro anyarete gukora itaro yae gocha ase ebungeri ya Kitutu Chache North eyo egotoka ime ye county ya Kisii eyo bono yabeire gekorawa gose yabeire gekora ase ebikorwa byobwengi amarwali atancheiri nabo igo kiranyarete gusanga nabarabo nanyarete konyora abanya kenyoro ao nabo igo bali abagendete gukora obonchoreri oboiga ekiro egekuru ketindi kegendete kubwatuko gocha ase bali abakora obonchoreri obo banyare gwesonania ase ebiasara binde ebyo byancheire ne serikali gose bikobwatia arichiko oroboti oro ase embeo ase oroboti rwabene eikiga ngurwa se bunge ya Kitutu Chache North imeye county ya Kisii ebunge yamanyekanire muno asa matuka bwangwega aso bwengi no bonia pamorwa tanchiri na munechanga nenyasore iginto kigendrete koleta asare nene na sensemo ya kigugi ase kenyero kya metembe chitariki sano chumutinyi uyikomi mwaka wechirubere na 2024 kenyore kiganigo giasiretie abasaye babere magaga yukagirwa konywechanga iyo yarenge mbe ase baenete gwena kurwa chinga kicho chia mate chiabo tichanya konyoro bwene na bakagirwa nigo bagotara bunakende tikiabete na kurwa chinga kicho obonchiriri obwo bokaigererwa mono asense mwinde nyakora ime ya kegogi ititi ime ye ward ya Marani na mona se kenyoro kya Bunyagatanyi nigo hase chiroboti ebinyole biga bimenyete nabaoni giata hase myake menge bono egento kyagendere gosariria chinka chinyinge osirio mulembe na kubuna chinyumo chinke omugaka atandi oburu kurwa masakwe ime ye ward ya Sensi nigo areberero kubatekana no mwana yo mumbura oyo sireire ime ya Marua na nigo bono ebwateranirie na mangana yobwebe wetu no murigo nigo atamete asekiribuna omugaka tanya koraranka ikikire hoyomo bumochando bwokea kumabaro bwabana abakonyorwa ase Kitutu Chache North mutagwanja mutu bwate cia Marua yake gose nake gosasire siru kiara tabwate bugima nanya nyunga robu ya bwa Maruna bo omwana kajira kanyura Marua yone igagoicha igokanga nesioro bono muri kuigwana tiori gago chigo akareta na musibati onde gaiga bonsi obakonywa maru korengana nobotuki wagetembe ase sekta yobochenu aso mwako eta abana ebingwerere nigo banyoretwe elwemo nichimikianda boka na kurwa omwako yugo chaka goikabono abana abatokere nigo bare emiemo na 99 na sechi wodinye chense miyokereyemo nigo yalikirie abana 50 boka aiga nigagocha chinga kiboyo eikieta omosae bwemyaka 13 kurwa se wodi ya Sensi akagirwa konywerio egento kirete usirio bwemo bwae niye maga yo komenya sinka yoko nyamurwa ase gekigetambe egekorebo yo kenegetwe hase kenyiro kiaro siaga aso mugaka w'emyaka 53 nene atogete gesungetie ne maga yo konywa marua mange lakini wana korale musego setima idinga kiamogechi tandete tripoti ocha kwengenta asense mwende asokogania kumanya sababu yo komentekana kwa maroiga ase sub county ya Marani nigo twagendereria sabari ito wika service yo mokomanda bobanyimbo ase sub county ga ichigo toka sensemo ya Riuma Emmanuel Rono. Me as a sub county police commander for the last 1 year I have experienced the same and it has ripped off a lot of families. The issue of drug abuse also has given the birth to other cases like murder, domestic violence, suicide. Omentabuna hesaba wenene no botaka na basubati abange nigo barabatakanwa na rometeliansa ko yasiria. We have found out that there is the issue of economic pressure. The economic pressure gives now the whereby the locals find it easier for them now to go and dwell in these illicit brews so that
they tend to think that there are issues of economic pressures that they have will get away with it. Obulia ukubwatira na gati ya bwatania chi sector au iligo ikirania ikirenga kiaye. Here in Marani, there is need to have a whole community approach. All the stakeholders, we need to team up together. The Ngaos, the National Police Service, the leaders, the opinion leaders in the society, we need to have them on board. And we have meetings with these people so that we can engage them and find out the root cause why this vice is on the rise. Another issue is that I'm also urging the NGOs also to have some meetings with these wananchi. Maybe they may have a lot to tell us that may also help us. Wiki ikiego chali tuko nechinga kibunechiga kerana indenda cho kwariganiria roboti ronderwa bene kurubateregeta seni kiagetembe kurega se kaunti ya Kisii litrene nguru ku Daniel Untiri. Abo nabaoni viata wa maru antanjeiri ase orukongo orwagusi bagendete konya kumurikirwa nekero igwete ngachinka chinyinge nigo chigenderete korera ase bono ebikorwa byo bosalia ase injira iri yokoiba naboigo ogweita kwa abantu anene muno abasae kogenderete konekiwa ase chinsemecho buna okoigura musikito agotumanya naboigo nga nonye ne chinka chinyinge nigo chanare ko bachi kosareka ekero abarugi batamire kuro ase chinka chiabo magega ya keria kegotebekana nga nigo bono abaga kabange usabasae abange ase chinsemecho ase count ase ase bungeyo ya Kitutu Chache North bagendereire ko bakonywa amaro na gutinda wetania ekerengo naboigo nigo bono egekuro kere guchase abanyanyimbo naboigo bonsi bari batenerete amanganayo banyare kwenekia nga ebikorwa ebyo gose oboingi bwa amaro atanjiri byanyarire egokegwa nabo ngiwete nigo bono omo director na kumboli nga ningi gekoirera gose nga ningi kiragere nga ekero muntu akonywa gose agotinda anyare koerusana ni ase familia yae gose nga ki ogotinda gokonyara koenekia ogokea gokoibora abana ase enka eyo nengana ere enkongu sana nigo bono chinka chinyinge cyabonekire ekiagera bono abantu tibali chinguru abantu nigo banyarire gwesaria gwetera ase okonywa naboigo ogotinda gwetania ekerengo anene muno ase okonywa marwari atancheiri mwanjo murigereria ayo naro arenge ase ensemeri ya tikire chinsa chiabono mambi naboigo nekerongo konyorenga ekero wiki aborokiwa gose chiskuru chinyinge ase ense ya Kenya chigendete kogenda ase omotimoko manyakanete na midterm gose half term irigo bono aborokiwa bange gose kero kende omonto akwebolia nga half term ye ne yagasiki kyagera nga nigo aborokiwa gusabana bagochanka bacha kubeka eriogi eyiga half term nonya matemwali bagokora kero bakogenda ase midterm nigo agokonya koenekia nga omorokiwa nyarire komanya ninkikeri manyire gochaka una etam gose anene muno buna bono ekero mwako chagete gwikira boniga ningi anyarire komanya ekero are ase skuru ngokonyere yanyara gwase omorokiwa naboigo nonye aborokia babo bamanya ekero bagochokorwa nonya ase midterm yiga ase entunda yomwerio yetam gose ya kabiri kengese ya kabiri ningi babonete gukora nsembo kibabonete kubeka omokia elio kwenekinga aborokiwa baiga banyorire amatokeo gose amachibu are amaronge ekero etamu egochikoera naboigo eti nechingaki cha aborokiwa kogenda gotimoka naboigo okeania stress elio gocha na masomo ekiagera
nigo konyoranga ebirengereria binge nigo bigo chanda aborokiwa kero bare ase chiskuru ekiagera nigo bare ase ebitabo ekero ase ekero na aboigo hiti ne chingaki aborokiwa bwenete wanjerwa bagenda bego kyabuna bono bari bakogenda nonye wake mipira goseko soranania ase mangana yechigo sori ao banyara gotumukia abongo na boigo gosanga na abasane babo gose abakegori babo kero baumeranire na boigo kwerusiare nebitabu ase igeka nonye ikiwike ya mugose amatukatano una serikali ebangete na aboigo tokorigeria ichine chingaki nonye aborokia nonye mbarabu bakogenda batimuka na boigo gosanga nechi family chabo bakora amangana buna bono okokora chitaro gocha ase chinsemo au korinde nekero ake aboroki wabaiga gose eruse yega ya halftime yaikire amangana na mange agoika akorekana buna bono konyororenga aboroki wambale bagoche banyora omochando ki afya buna bari bagotwara stress mbare bagoche abesoanania na mangana yokonywa amarwa tanjiri gose gosoanani nebinto biria bigotindia buna bono okonywa marwa yo na kuta nonye chi nyasore gose Beyonce biri bigutwa nonye chisigara konyororenga aborokiwa ngwesona ni bare ase amangana mange nande nkonyororenga abaibori mbare bagwika batindi ase chinga kimune chiga chaftam ekero okonyoranga baganeti abana ose abana babonyare gosoma chinga ki chionsi yo koreto muchando omanene igokera after muyeriga eye yabeire nigo abaibori bubonete gwika abana babo ange nakwene kinga baba someire anene mono ase amangana aria yo gwetindi amangana ari yo gutumika kwechisimi ese mitandao ya kijamii yabeire emechando emenene ase aboroke kira omwana obo araike asenga osaye uno moroki wakira waikira asenga chinga kichiga chaftam nerebya kwerenda na boigo kwenekia wakorire amanganari abonenete ase chinga kichiga toko genda ase mutimo komoke hinde tunyare kwirana nere samiyenda aiga ase studio tunyare kumurikira gusekorigereria chigazeti chiri tukeriga Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Getembe Television ekeonga kiamamogusi Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka echolide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo karose chirangi meyense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biria bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boigo chire chechi brand au echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentra nibwa amavuta yani oil na boigo chire chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabatinu boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuragani wochoganire erangiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora gwikira no tutarire rero eliwe nyorere abamanyi aboigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakire simgwe traseti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi.
Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering, power option, ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering, ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima, ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Miruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HELB. Wana bweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getembe Television ekionga Kyamamogusi. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati enda usialia utagete showroom yeito nigo ere engale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati aiga ntobwate team ya Tembo abo bagokora imirimo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebereria kende kensi uraganie bagotebereria company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerungetato asama mabati alia ye chigage emerungibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile grows na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala bunabone lia chako gray, brick red, tile red, maroon, sky blue na boigo na green. Ubutambe gwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chingagicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom unyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya sigika ayo uchanye warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango edukenyiga ya Uhuru Superstores yegotoka se nyumba ya Uhuru Complex imiyumuchuri gobusongo iyo erange neduka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere ange nebengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekionga Kyamamogusi.
HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo eyo tumika chimashini chinkongo asukumureka amarwire ao nagokwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigoba kubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure, arthritis, cancer, chinyigo, imichando yichinguru chabagaka, ubugomba, gati yayande amange. Inche no manyagitari irinike maobanyi, omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center irega yugo muchito bosongo. Na inde ni gonta getoko bariga ni mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chiekerero tugotumia obobwenia bwekerero e technology yo korigerio mugero omugima na inde twarigereria ngambi mo kibiri byasero gutwara muchanda twakwa amariogo na amariogo yaitu ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao na inde ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustura amariogo asense ya Hong Kong eyeri ni China na amariogo ande ni gotokurusia asense ya Malaysia ayande nkurustura sense ya Spain na ayande ni gotokurusia sense ya California, Los Angeles, California in USA. Mario gande na gotokurusia somo cho India na ayande ni gotokunyarusia sense ya South Africa. Ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero na ende nonya ni gokuru mwaka 2011. Twabere tokubweni abantu abange na ande ni gare habo tabu atiani side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center. Nabo okubanyora ase enamba 0717617383 HK International Medical Center inchuo onyore ubugwenia. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono mbao kwarigania ayumureme chingati chigachiri simeka ochebwenyorere obuyo nechimbusuru chingia byonse asamugoria mayakegema ni goba gotoka asomuchi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell kusa orosege rwabo orunene kegema rore jogo angene skuru iyoboroso ya jogo primary bagresi miase namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Kimya igesariao asokugura ubuyo ni chimbusuru chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. You will have equal opportunity in the market. Welcome. I'm urging all the ladies outside there to come to Keroka Technical Institute, whereby all women are given equal opportunities in terms of job opportunities. In Keroka, we the trainers, we are role models in the engineering departments because we are ladies. We know we have equal opportunities. When it comes to job employment, we are well preferred and we work much better when compared to the male students. My name is Jacinta Auma Aita. I'm from Keroka Technical Training Institute under the course of carpentry and joinery. I want to tell all ladies outside there that taking the course of carpentry and joinery gives you an equal opportunity in the market, hence settling your rights. Welcome. Welcome to Keroka Technical Training Institute. We have the intake in January and we are requesting all the ladies outside there, despite the age, despite the ethnicity you are coming from, we have equal opportunities at Keroka. Huwa tunachukua wanafunzi wote. Thank you and welcome to Keroka. Getembe Television ekeonga kiamamogusi.
This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife? Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. StarTimes. Enjoy digital life. Getembe Television ekeonga kiama mugusi. Nabatebi nambasira kitoronigizi ekotuka nsa mochibu gembo nsa stage yechi bigibigi nsa ajonyo kotate space pk na ne kabisa live and direct onyo kotate ufa chisi mimbu yeto ayege ntoko koraneke okochankoro kitobese kobwanga ko kungaina tikankoro chitibi no chiriga etibi urwambara etibiri jambi ebetrio kutumia nyomba kwa raza kura duniani ebetrio ko keria gari yao majiji betri na raro fogo laki amaliko no ali ga kurugwe ga sikuka okutura tulijimeno ga ko bugima boko yiga mara moja kwa ragiri manyange jonzi neji ufa Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chi speaker amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio ao mpaka chirie chigari chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics bionse pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge akeroteri kweba chisora panels tarere imeyumu chibugembo stage gorigoro oseo kesimi asa 0729 646 385 aiga no numbers ba customer baito bons asimole na baliganiri kerege nto tobwate na neto bwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa chaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyomba Numbers Electronics aiga nto bwate kerege nto asirigori dio mubuko o Getembe Television ekeonga kiama mugusi. Gitebe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri jechikosi ao bunabono building and construction kusobwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bwechinyumba naboigo ebiwanda ao kurobare ekose ya version design garment na dressmaking gusi ubusoni bwechianga nebintu ao abu ase bali na mbeyemo asugutwara machine chekerero nebindebinge nkwegeli bare amangana a beauty and hairdressing aigon kwegeli bare igore pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigono institute ye ebwate chi computer nebintu ebinge byukwegeli ICT gwetania skuru ndiyunsi era sorgongoro iga asama lieta kwa Alpato Maliba mwalimu monne Ogetwebe Technical Training Institute serikali yakolire bya sana sogotwa institution yegocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase iseme cyobufundi nabo boliri moleta abana bochese skuru linde banyore system cyobufundi byamo boigon kwegeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwegeria igoriye chinguru cyomorero bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche nechi company ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyinge munabono social work human resource management na nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya artsan use short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia babwate obumanyi bebirengo bikromono mbayitirine wizarega megeria yega nabo ndebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate no mumurore usino mweseke
Gitwebe Technical Training Institute nikikutuka kilomita moyuka kurosomochi umogwawa asepare nene yilami ya kuroikonge kogenda Chebera. Inche Kenneth Mongare Ngaga, a Dean of Student Gitwebe Training Institute. Iga karkware tro mwana Gitwebe security gere guarantee. At present abana tuwate 600 in all the departments togosa. Na yonyolire kwa leto mwana atuare skills tokonye Kenya yetu. Asamange bakiresimi asinamba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Gitembe Television ekeonga kiamamogusi. Ufanisi International Hospitality College ne college mono egokoa ribagarigia riukwigera chikosi ao kiakogera nigo eanchiri ne kiumbekeria gia TVET imeyense ya Kenya nigo ekwigiria chikosi bna certificate in food production, barista course, housekeeping and laundry course, pastry and bakery, mixology, food and beverage, F&B service. Nigoba kutoka ase para ya Getare Nyamira bypass Nyankungu Road ase orabakire isimi 0796145344. Sobadikire email ufanisicollege254@gmail.com. Ufanisi International Hospitality College inchu wekeronse omugusi mwensi ase mwabeta karibu ase Ufanisi International Hospitality College college ya Kerero college kwegeria igoro y'oburugi twabani ari mwensi leta banafunzi kubwa mono nchumwegere asobo mabwago chumotiri bia mono. Gitembe Television ekeonga kiamamogusi. Josemo Distributors nabonia baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikeranwo mbabwate ebinto byambogondobu na chimbusuro chirie chetembo Duma 6213 DK777 Bioneer na Bana 691 Boigo KH500 Nechinde Chinyenge mbabwate Rifle Seta gose roundups amaliogo yokurabia na koburuga eliogosime kalioka otalikolema na amuyo yechinyencho ao kurwa ase chikambani ao boigo mbabwate chinyeke ne chindagira ao chietugobuna Max Milik na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia bwoboreme kurwa ase abamanyi boboleme bosa kegma inyora amaguli yabo nigo ali aya inse kegma asebinto byekene otanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo asichinsagyo ao buna Kisi Keroka Kirgols Nabungoma Kisi nigo bagutuka anyene roundabout ya KTRH gusekisi Teaching and Referral Hospital asebara yenyagitari asamange bakire esimi ase number 0791444734 gose 0791444732 Josemo Distributors asubwa nsubwo boleme nobotuge. Gitembe Television ekeonga kiamamogusi. Amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busio ne aye omwibuli kwabire gukuriye sukuru asoraire omwana wo anyorera obumanyi nanene w'ekikosi ky'amaboko muretekero ka Technical Training Institute elio aibundusa chikosi ao igaiga ntubwata chikosi bnabono elia ya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering ase ekosi ya Agriculture and Environment Studies ase ekosi ya Applied Science Department ntubwata
tubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6 ase course ya Computing and Informatics Department. Tubwate course ya ICT Technician level 5 na level 6 Gitume Lab ase nsemo ya Community and Online Working. Imiyeskuru yigaya keti nigo tubwate Modern Library yubwate bintu byonsi ibiraga nibyo gotumika ari nayo. Kubundisa tule course ya Version Design ase tubwate chimashini chekerero. Nkoigeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship ase chinsamo cha Cosmetology nigo tokwigelia Beauty Therapy miranga ase Beauty Therapy nigo okwenyolera ubumanyi bwekerero unabono hairdressing, pedicure, manicure egati ubumanyi bonde obonge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering ajirira moletu mwanu ainyolere ubumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Jenkefa Nyakinyanya Mugaka ninja registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute. Keroka ntubwate course cha kisasa ichichiragere umwana anyole gase so bwango usaso kwerikana na segase na atali kwa service ase school fees ndasa kutanga kwansi ile busa ase ngeje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana wika Keroka tokumo konya oso ase program ya kusibisonyo tanya kwa apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yae igaso ogwanja ko ino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana baberenga tigatoba to kasi school ete Keroka mureta so bwango ndo batana na accommodation injibwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eli mbaje utokonya matukane mutu asamange na bogwaka esimgwe transit number 0726 588558 gose 0708330000 asigo ayirena kwenyolera obumanye ili wibekiri bagali lya asense yiga yokwerwanirira. Getembe Television ekeonga kiamamogusi ase ogo design print na boigo brand gwakero chibiche na boigo videography kisi printing hub KPH nintwe abanyankongo asorongo iriga incho kisi printing hub asokoro saligwa chibana chonsi chibene chirorabo sebana chinde chonsi chi signages chibene cha 3D nintu number yemo ogo apply chi passport na boigo chi visa ogo print ne korosi chi diary, chi t-shirt, chi hoodie, chi kobia, amaburi, chi reflector, ebikombe, chi wristband, amo nechi chuba chi amache, as graphic designing, as chi poster, chi flyer, funeral programs. Kerato dari kweba chi magazine, ajirago cha eger toko konya nka intogo toka, ase mitandao tonyore buna kisi printing hub, ase ogo cha as chibeshito, Tori Sansara Complex Center Fast Flow kusotwa kresimia senamba 0727 026368 kusem 0115 541502 KC Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? Getembe Television ekeonga kiamamogusi Shah Ceramics igubago kwa a special offer bunno iga asechi tile au nokugora chikaton emronge toto nigo kwa growth kilo isato bosa kukura chikaton meronge tano nigo kwa kilo isano na isato bosa kukura chikaton emrongo etano ne tato nigo kwa kilo emrongo ebere bosa otarigwa kanera kende size endonse nigo kwegwa ye asichi brand bego chinde chonspe chi wall tile kitairi chance na boigo chi tile chia 40 by 40 kose 60 by 60 samange ba kresimese number 0703943972 ajirago cha aseduka ya bere Kansas Plaza angana Quick Mart kisi opposite Mucha Place. Getembe Television ekeonga kiamamogusi
etwani yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare injara ayo mworo karugetanda bana mbare injara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege. Karibu sana ndio mwancho murigereria ekirabono twasoire ase nsemeri ya magazeti nere samiyenda sama matuka bangi nakiwakire. Yeah, by the way, it has been long. Lakini bwakire byanya sai nomye. Na abokire naende no turega igatura ranga nararia rasa magazeti. Ningi kiago sasa kiribono. No, wanasema siku njema huonekana asubuhi. So ni asubuhi na ni siku njema naende kutubwate good health kwikatobe no mogoko. Tukoiranelio monguru mbia mono. Naende ndocenga kwaragora ngita gikeye maiga Julia Kerubo korwa Bahrain Peter Omari good morning korwa Sugutanya Mache watching live korwa Nakuru City Salams Club oyu omosori wege susu size mdogo ka black out good morning ka black from Magenche biamano sana Nyabera Mogeni Wesco korwa Kiligoris pamoja Edrian's mom korwa Oroboti Nyatie konere Ruth Kemundo biamano sana Honorable Julius omosomba hawateba kurwa amakara matutu size mdogo ka black hawatebe kenepi ay ningo ogoita ogose gosamba oyo mino ay ine tori gokora kende kerema mincha na yeso kono koboria kubwatekana bari bagosambirwa chinyomba gose bari bagosamba asebi korwa biri ngani go bakagire koba abarogi na Alex Mautia gote mangana makongo bori korubogeka Christopher Atandi gote bwakire bya korwa Burangi Kenyambi na boigo Frederick Ogembo gote bana bwakire Matilda ase studio motware litukorigia na mbuya mono na 04 agoteba korwa Nyaisa Manga Eric Osoro korwa Kiumburi Taro bwakire na Sophie Mogotu pamoja pia mono sana Sam ekero ondo chinga ingane yega yogo samba kwa bantu lakini asingecho yebiro na po tutache konyerigereria mono yaberige kwane kiwasi orugongo orwagusi ngira nyara gukwanira gukira abantu bagusambira chinyumba kwanya omuntu sambiro umugaka omugotu gomongino omugotu nga esinja kagire ko bomorogi. So I think this habit y'abantu bakoimuka bajerengeringa abagaka bari abo gusabanya n'abarogi. I think it's a very bad habit. Namba ya kabere I don't think ngo abantu lichiko ryo gochaka gusambira abantu chinyomba gusego samba abantu koira libagari ryo gukora ibintu binebyo like they are judging, you know, people are very judgmental by the lakini korengana nebi kunego teba umuntu obwate that ribaga ryoko nachira abantu ekina nyasaye bweka buna twistorega ntoribaya nabaranyore uyibuna kwa murengere maybe ati no morogiare na ino bwate kendeke go chandete ayengo gusambire nyasaye bweko oroseti umuntu maybe tara amwa kumuira. Then I think that habit of gusambira abantu chinyomba was in one way or the other gusamba umuntu that habit should stop. Like ndobo ntikoira libaga gusiko na chekina kutokebeka sama gokaito. It is very wrong. Yes. Hona singincho yebro tokurigire gazeti buna rero gazeti ya Daily Nation, gazeti ya The Standard, ya Taifa Leo, ya The Star neraroro ntibwate amangana mange buna bono ndochukurwa ase ya Daily Nation korende Sam nariko gane uchakere na chi headline chirase gazeti ya The Standard yetu kuri rero ngochakaga ganese gazeti ya The Standard Raila caged nkwaro chigoro murai bwo mu bwazimio no murai bense umuske William Ruto gesaba genda aliase umuchodi wa Addis Ababa baluze election area
no bane ngasi nsemo chiri cha Mombasa State House ya Mombasa na inde nabo kwali kuligirigali chibicha cyalengo go se chinkwana cyalengo they were referring him as a prime minister konyoma itako ku former prime minister like now that is in the government is now the minister na doro che monyombiro binge sana ikotabanga mbata itekoro sirivaga Leo Prime Minister na ande baro chenga Raila Odinga na babwenerete. Ningyo goteberanga nigo harimo Prime Minister. Oto murai wese na bare kumuruka igore Prime Minister. Actually na bare kurukuna rora gazeti yamo atabanga aitwa Prime Minister. Ama tuka yuande kero barenge in usabare gotiamana igare kurukwa former Prime Minister. Lakini bona ya igakurukwa Prime Minister kwarre igabono kerore serikali manabukuru kwa malieta maya mugano wina bako enyora page ya karenga mo page ya kane igoro ngaki igoro umrai wese aberekejed ngabono obekiru nyomba otugiru obekiru ngaki torake beke kuba kejed uko tuga obekiru enjagete zero grazing bono is being zero grazed bono Matilda tayeto nyorenga bono iga onyomurai naro kero monta tamani tigo saigwe tabere ne Raila Odinga ekiagera bwatu munguso na bwate numbers yaro muga kori na aba 8 years they are saying but na bwate command yae and you cannot underrate that igo murai wense na maetenga buna bono trochi na bona tabwati bichangia Mount Kenya na no maete Mount Kenya babwate numbers aya bono numbers which maybe let's assume cha sirire kero barenga sobo chori igabwata chikura 6.9 Ruto kabwata 7. That's just roughly 200,000 and you cannot underrate that. So numbers chiricha na chitagete that's why I'm getanga na ndakonya kumokeji korenda jiwe asobo kiranu nyanyora asepeji yakane asegazeti ya The Standard alafu tubwate iga ase by the mwana bari naro na rosirete bugimabwaye Njoroge Mwaura iga ringi na koleta sepita sini binge sana bana bono kichabo KTN ka osiririo bugimabwaye karat 74 igo bono bana bana bari tedo tumengore yito on my own behalf tiganda tumengore ya nko chiase familiaria ya John Njoroge Mwaura aso osiririo bugimabwaye kubwatukana na chisababu maybe jitare konyarekana nigarenge gukorerwa surgery eyo bono yaretete gusega beteka gukorerwa surgery yaretete complications nyingi andekero kurigireria miaka yae umetekero monta igire miaka 7 okonyoranga nonye immunity yae yairanirense kurende na konyenande na tebire nengore nene guchase abararia gucha ase bonsi bari abereka gukorera mirimo nabo igo guchase nka yae go bono mugano na gotena bokonyora page ya kane we have Raila and Ruto coast meeting sets the stage for possible coalition. It is very possible that na wara korega siamo korende amatukona mangatigarte tiabanya kwebanga samangana siasa alafu Gachagua grips on Senate feds as Alice Osted. I think umuntu bono go kumia Rigathi Gachagua. I think in one way or the other Raila Odinga bariba ababwatani baribaye ase bunge ndochinga na ubako nyakwira mabagalia yababwatani bariba Gachagua unabono onkwarora Oburu Odinga na chorgo chia se committee akabomwa omo chairperson osomo nyakerogo ndochega Mombasa Senator of Mohamed Faki elected of chair of Senate Lands Committee replacing Nyandarua John Methu no yomo waba senator bari bwatoro mbere ryo cyase umurai wense omukoro umukonyi bumurai wense omukoro Rigathi Gachagua igabona koranga amabagari ya Gachagua bono maite government wekebe arranged nigwete imonye bagatebanga na baraete ofisi mu prime minister so enere nchiranere yubagendrete konyakobeka emikakati barusi ababwatani bari ba Rigathi Gachagua Matilda tarigento getangani ngwaroche kero last time when we had the Jubilee administration kero murai wense oyorengo Uhuru Kenyatta na William Ruto bachiete kombo egente getangani bakorete no kurusia abwatani bari baye na bamuru komen babo kiture kindiki bakarusia se basama bagali bakarusia sama una bono roche kiture kindiki garenge deputy speaker akarusiwa oyo ndarenge majority murukomene akarusiwa bakareta abwatani bari baye so it's something normal and we expect that
igo bono na ba nagendete asesiasa igo oborai ne chinguru oborai na boigo goika organize nyomba yabo na bagoteba egerebe in order asobwango mono asepeje gatano rimo court blocks JSC from pursuing removal of petition against top judges again tonge botutukana mbere bogandrete asege kigambere kuriye kanene ndo chege bicha omo deputy chief justice oyorenere Philomena Mwilu babo Isaac Lenaola oyondega iga judge Mohamed Ibrahim na boigo judge William Ouko so bado obotutukana mbere bogandrete gari ase JSC yako garanga aba mbare bayire kina gyo taka kubarusyo bisi korende ekine kina kere ase court I think nabo turaga kwan gwikira now you have a point bono umu chief justice osekirale ne timu yae ya batano na babere niko bono baigetie okurera kwabo egusebirero byabo gochase committee eri ekyombekyo gya JSC for Judicial Service Commission erinde enyare ekyombeke kinyare gutanga ekoti techa kubarusia bisi gose techa ko kwanera manganayo korende bono nga ekoti ya nyare gutuguterare getambukiro kyo ekere ekoti ero bono yancherete aba wakili abu obabwate mangana yugo se babwate kuralamika igoro ye abo obokoleri bwa abaiga batano na babere nga bache obosio banyara gukwana mangana yo korende nigo toko yatira ekigambero nonye ekigambero oro chingana kigyatangire igongana kiro kingete abo wakili anoke yokogenda kubekera amamocho abo bare bakora na omo chief justice Martha Koome Togoskochia ase page ya gatano na gatatu a Kenyan officer killed in Haiti as a mission faces huge challenges. By the for the first time to gurenga kuraba na aba nyimbo wagenda se ya sema ya Haiti ndo chega iga oyo mokoranga na bao anya tukoga gusio bugima bwaye ando koranga bachakire gutwara challenges gari ya sensemeria Haiti eso ndo chega iga babegete bicha yaba nyanyimbabwe bare ase mission yabo igobono okoranga kiya chakire gotomena gose maiti bono ngiya chakire gotomena buna bagotebanga kimeturamba inapo ikore tu bwabo wanane anani mono buchase chi family chiri chimanyete nga abancho babo no bare ase bagenderete ne mission asense yo ya Haiti korene roko basavera maya nabo iko no kubolia nge serikali nyare kwene kya abantu abaiga use abanyanyimba abaiga bonsi mbare no bolendi boisaine aina rara manene ase gazeti ya The Standard kirota ite konyora chia bari chia sopo ikiran genda onyore gazeti ya The Standard egere onyara konyora yande asenchira yobo ikiran mbuya monasane gazeti ya Daily Nation elitukoria rero lingana limwamu ilikubolinga who wanted this Brighton dead nga naraiga umo menyoyo mukose oyo rekorwa ase ense otario mo Kenya anyarete goitwa ase chinsemo kosekari asense ya Kenya Esegotana Scott walked out of his hotel room on February 16th at about 11:50 a.m. but did not tell his colleagues or staff where he was going to. Oiga niga anyarete gosoka kurwa ase arenge naboigo akanyara goitwa karega ase ense ya Kenya niga wate miaka 55 amanyekanete muna Campbell Scott bono ngakera abanyanyimbo bagendete kunyagotema korigia ningo onyarete goita omonto oyo koro asenseri guseni gare omo British koro asense ya Britain aiga sense ya Kenya ngaigo bono oyo negati ya abantu bari batari aba Kenya bagocha sense ya Kenya gusena obotaria bagocha bagokora ebiasara byabo kwanyoranga baitirwa asenjira yobotutukana neke okonyoranga marange ebikorwa bune bigo okonyoranga nechibesa kosenibo nero ekogera obuke bago buiga boikirani bomugano yora se page ya gatatu ekero bono kero omonta akuboria gose ebonsi nonye abanyanyimbo nabo igo bari bateneta magana yoborendi bakuboria ningonyarete kwenekianga oyiga onyarire goitwa asaiteretwe gosese omobero oyo togete ase orosana romanyekanete na Congo Forest ime ya county ya Makueni
uyu ni gari kurwa ase ense ya Britain mwana uyu ase page ya gatatu gazeti ni ya Daily Nation na boigo e page ya kane gwike ya gatano egoteba na Ruto Raila show of unity samu wakwa ni rengane yu ekero obono yaro rekanrenga umurai bwense umuske William Ruto na boigo umurai bwikya makirikia ODM muske Raila Odinga nigo barorekanire kubwata na kigima na boigo ogo chamo anene mono ko echinga kichiga ekero Raila Odinga tanya tukoira ekero keri kya African Union mukano yo page ya kane ni ya gatano enyore ya senchira yo bwikirano na former Supreme Judges secure orders against a Judicial Service Commission ngabono nandi aba wakili bande bane kurwa ase ekigambiro ekenene aiga gose court ya Supreme nigo bono nande ebanyarire ko ira kose gotema kurigia nande amangana nande baranyare kusama mochande bakubabekera bari ase kyombekere ya Judicial Service Commission asagotebanga. They say the commission has failed to protect judicial officers from persistent vilifying speeches. Ngabono nigo abo babekire kyombekyo kya Judicial Service Commission amamocho ekiagera bagoteba inkera nyara kwegerera aba wakili bonsi nabo igo bali bakurigeria mangana yiri chika sense ya Kenya anne monekero obabeire bagotoka ase obokon defense Mwilu Ibrahim and Leonola and Ouko link disciplinary process to disparaging posts ngani go bono banyarire goteba kose basoerere kyombekeri ya Judicial Service Commission seba goteba ngankira nyara kubalinda ekiagerekera batokire bakuramwa n'abakenya gose abarayigete ekyombekyo nkira nyara kurigereria engane ga century nkirano mwana yo page ya kabiri gazeti ni ya Daily Nation na Raila convenes his party meeting after AUC laws nigo bono arorekane nga nigo aganetie kokora egeikaro na abwatani bonsi bikia makirikia ODM magega yokuwa kura sikiro gukirikia AUC mugano yo page ya gatano na limo na Muturi the cabinet secretary going flat out to annoy Ruto nga waziri Justin Bedan Njoka Muturi nero bono rorekanire nga igagendete komogechi omurai bwense keraseke ngazi bikaro binde byonse bono nero beire utari kubwata na aba waziri bande ereni gagukwana mangana atari kogenda gusatari kochio murai bwense omotu mangana atari komogoki kigima. So I think waziri Muturi akoranga bono yekirenga kieria ndage tonyorenga kero abarai bari konyara bare ase egento tokurukanga they are part of the negotiation team because nobody ase meseria yoko ganya no barai gose okoreto barai boko baga no barai ngaki maybe bwento koba una bono I want to tell you omo waziri oyokurukanga nere Justin Muturi tache tikare a member ye chama ya UDA Justin Muturi used to have okay no kire kiama echama kia so is part of the larger coalition of Kenya Kwanza so nabwate maybe ndatebenga obale mu bwabwate bugo nabwate chinguru cyo kwana because it doesn't come from UDA it comes from his own party you know as siasa ntobwate chinyomo cha siasa that ebiyama buna bono mu bwa Kenya Kwanza ngokonyoranga beside that we have UDA ebwate byame bingi ebwate abana chama abange gose bwate biroko bingase bunge ntubwate ebyama binde birosete omugwe ine nyomo kwarare bono I think Muturi igara senyomo you know ya right ya Kenya Kwanza ya Kenya Kwanza bono enyomo nabo ikayasinya sometimes and ngoikere wate banga no bono esi ikere no mugako yo akorosa I think kwa ndosiri na ende bono bintu kare ko think kare kubyanchirana I think so Muturi is kind of like that and again if you look at Muturi comes from Embu Egakuru Embu you know he has been serving as MP of Siakago Karega gacheka bagano kabambere north and south I think and then akorwa se county already ya orokiriko to our opposition which is Sumara Ibense not twice ochira ali akaenda mwanyina agachukwa na mwana health bakamukana akaogererwa tugaicha kero mwana oleni kivuti asira akatomwa no Mara Ibense kwenda kumwakilisha kirata ketoko some speech akakana we don't know whether it was planned or whatever lakini ndudrochike kande kwa ikobono at some point nabwate no Mara Ibense ko maybe kwenda kobo mwango kurusi Muturi
ne bwate repercussions chae na bwate chinguru is part of the leader. Number 2 ne chama igo ne bwata ne bai within Embu. Despite the fact that we have Cecily Mbarile okorwa same county ya Embu na hanere chairperson ya UDA, you cannot underrate Muturi and Nero Mugavana Quarter. So I think as they are planning, Nima Tenga Chake Kimotoni. So he will make sure that the steps is taking inchire again to get the keramo konye again na state bado abenga Nero what the number assassin area Embu. Yeah. Ngabono ningi kiagirira kogenda flat kurigire buna kero urugite possible committee ose kamati yo kurigireria obokoreri buna amangana aria aleba ose abakori emirimo asense ya Kenya nigo bona nyarite gotebanga serikali ono ebintu biri ko prioritize gose ko ya di ikobeka bosio etibirie biengenjo amangana aria bona te kurigirerirwa serikali teraya rigireria senchira ere ndonge nande ase oboime buna aganirie yo yaretete amabori amange kubwatikana no borai ose kareta maswali amange ngakimurai wense akonyara akora na boigo konyora ngo mwaziri nero ukwana amangana makongo nchira buniye na boigo gashagwa Alice boycott Senate committee polls nga eke ngwake kwanira buna ekero bono bali abasani bae Rigathi Gachagua bono nigo barorekanire nga kwebacha tipatagiti wesonania ase amangana ebikaro biechi Senate ebyo bikorigire gose kamati chiri me Senate chikorigire amangana bono nigo bachakire kongusa magega na ngotebere nga amangana more trouble for Waititu as DPP fights to restore money laundering charges nga bono nigo nande obobe bogendete comment kana kubwatikana noyo kabiro umugavana umukoro bwe county ya Kiambu Ferdinand Waititu ekira bono ekoti yanyarire kose Directorate of Public Prosecution atebete nigo agendete kurwania erinde chivesa chiri chanyarite ko tumeka ko chivesa chiri chanyarite ko sira chinyare ko ba koiranigwa nande bali bonsi gose bina biri byonsi bya mubwateranete kubwatakana ne chivesa ekyabonete kwa kana bibe restored erinde anyare gwakanira bwikirano. Okay. Omugano yora sepeji ya 5 egazeti ya Daily Nation na boigo page 10 kokwanirira mangana ye obochenu asegotana how Sha abandoned baby Ariana in her hour of need. Omwana naraiga obwate obokongu kegima ase umwana yaganiri chibese cyarenge emiliyoni yamo enugutaisano nemo erinda nyare konyora obokonyi korinde umuroberi wiga umuyobo wakana chibese gosibo wakana chibese uchase obowenia osha okanyara kumo feli yani ngatunyare tigoikera na time eyererete umwana uyo manyakanete buna Ariana gosirio bugima obwaye nga medical cover Teresa her mother consistently sent contributions to the now defunct NHIF for the past 10 years. Nga mamu mabo umwana uyo nigabere ka wakana chibesa uchase ekyombekeri kyamanyikanete buna NHIF ase myaka 10 bono korendekero umwana yachikonyora abwate umuchando Sha tichiti kumokonye kiagira ekero konyora nga sam abantu abangi ngwa kana bare NHIF bakana umuroberi wego Sha lakini mpanya kurwara agende atumike chibese ichiga kono konyora nga chibese chiae nchianya gukora mirimende yonsi lakini urware iru no mwana riri aganetio bokonyi konyora nga Sha ya mofeili ringa singinjo yachagete moisonde kero kende pesa nchire isana mete ine ngana pesana atakiri 1.6 million korende Sha kanyara kubwatoka 23,000 chioka eyo ningana ere yogo ichana na page ya kabere una konye gwake tevire Kenyan officer killed in Haiti una chigaziti chare ronga omo biso yomo umunyanyimbo yomo nyare usiri bugima bwaye asenseli ya Haiti wetera senchira yogo itwa as in that Caribbean nation nabo egazeti yiga egoteba na totaraika ase gazeti ya Taifa Leo ukonyeranga asamu keronkorigeriria iga ni mbwate gazeti ya The Star ase bicha ere bosiabu bwate etebo gose omo nige bwate chibesa chiri abantu babonete wakana gochase eke umuroberi ori bo NSSF
NSSF ne chibasa chiri abantu obagwakana chachi kubakonya nomonekero obachire ko retire. Yes. Egotebanga NSSF rates how you will retire with 16 million Kenyan shillings. Ngakyo montara nyare ko retire kabwati chibesa chinyingi sana asikigancha goikera ekerengo kichi milioni 15 nemo peji yakane goike ya gatano na boigo kurwa ase tokorigire kurwa sense mo ya county ya chinsa mo chiri cha Kuria egotoka me county ya Kuria egotoka me county ya Migori. Yes. Nigo bono babori gwenga onye muganetie chi basari karatikana na mangana FGM. Okay, FGM. Want bursary, avoid FGM, residents in Kuria urged. Hine gazeti ya The Star yeli tukoria lera gotabanga onye abantu bakorwa Kuria yogotoka me county ya Migori ometaba Kuria nabagusi na bakoro kwa batende na bakoro kwa batende abantu they are almost the same by the kosike lugha ya buma tena boko yigwa yes neke gusi lakini kebrukane torra nige Tanzania kebwate njira getara kini nabo the way neke gusi ngere imeke umate these bantus nabo ko igunga mbapo bweka nabo no na bakongo do you know abakongo sometimes ndomiro bakwana mwana moke nabo ngiye kuna mwana moke lakini rene nabo ko ngambaro so those are bantus bono nigo omurai so kirenda ko batebia onye muganete kwa yo wache basari karatiga gusara abana abanyaroka ayo na ariase gazeti yo ya The Star yeri tukoria rero nande ndo chengo kwanere nga Kenya feels the pressure of shunning career envoys ngabona kiro emirimo emenge gusenjira ubonchore bogenete gokorwa asechi kampuni chi parastato che serikali yani ama onchori yagenete gokorekana ase chi avisi chinyinge nigo bono aba Kenya bange bachakire kuigwa liberererio kubwatakana no bonchorere kiagera mbale batugutire emirimo mbale emishara ya migirwe kigima nande mbale kwanyorenga emirimo eri babwate banyarire konachwa gose mishara yabo yanyarire egokeigwa eyo ne gazeti ya The Star yeri tukoria rero na tukorigereria ringana rimwamu ase gazeti ya Taifa Leo egotebana aitwa waziri mkuu Raila Odinga omoske Raila Odinga ni wabona arukirwe waziri mkuu naro chegoro na bwate karo kialenga chisemo cha Mombasa you could tell the deputy president by the way karate nete gokwana kumu address Raila Odinga igate betenga diar ko mwarga ni ache gokwana igamoro getenga waziri mkuu and normally we have not there are some people who are still surprised how these guys para MSA baramu entira baba bakorutira na look at the campaigns they did yonda tabo no musijini muganga mzee wa vitendawili ndo tabo no mwibi sijinga ki lakini rero iga siasa unajua Mandago alisema Shegwaro tulikobeka asenkoro and they used to call him former prime minister those days but I'm surprised yesterday na nende twakwa neteke mapema I'm like rero keirorerwa ngoboringa ki of all the days how comes that leo anaitwa waziri mkuu na inde kero kindikia kwana aka-invite Raila and do you know who invited the president? Raila Odinga himself akabona nero mukonyi umurai bwense asegota na handshake baada ya juma moja la kupunga unyunyu Dubai kutokana na kupoteza wenyekiti wa tume ya Afrika katika uchaguzi ngani gachete kogenda asinseri ya Dubai elindara chigwa kwembeo betekero konyaranga chi campaign cha beire molero bochori bwa elire utakiro umuntu orayana kya kagende wiki yemo rende kiranya arite koirana gocha igasense ya Kenya ni gobono murai bwense kero arenge ase ikulo enge gosamagacho a State Lodge ime Mombasa anyarete iganyarete koro kiganga yaye yo como beka ase serikali ya Kenya kwanza Naini Raila Odinga bona gabuna nawe te Matilda igango munyarukonde bwensi bono uregeti otagete nyomo umunyakieni otagete nyomo kiro monte gata gete kumwikange whether ate bengango boli achukuro gositari koboli lakini he is a determinant but for me una na chika kote bankelinga gokonyoranga bono omorai bwense ate to recover numbers chirianda kaba bwata ni balibaye especially from the Mount Kenya wasiri yokwegena nere igatete komenta na inde bono igatete kuchinyora from a person
obete namba ibere nechikura chinyingi. So when number 2 and 1 comes, na vego chikova etimu enkongu kigima ese gotebanga sasa rais amtambua Raila kama waziri mkuu. Mwana uyora sepeji ya kabiri gazeti ni ya Taifa Leo. Na taharuki watu 22 mpaka wa Kenya Ethiopia wakiuawa. Ngani ento ayikwande tukururi tukuregoro ekerobo sagani gose obobego bogende tukonekiwa ase urubebe gose ase county area Turkana ase urubebe rwense ya Kenya neri ya Ethiopia ngabantu wikire 22 basiria magimabo kurengana ni gazeti ya Taifa Leo. Na boigo ni gondo chingaiga omwaziri omonene gose omonene wa mawaziri omuske Musalia Mudavadi noria bweke gancheke serikali John Mbadi niko banyare kurangirwa ase obosio obwebunge. Mudavadi Mbadi waitwa bungeni fanyare kwerera ngaki ense ya Kenya gendete gokoria nene muno ase ebirogo biri babwate. Na boigo ngoteberenga wanaharakati wataka Wetangula afungwe gerezani kwa miezi 6. Wanasema hakuwa na uwezo wa kutoa uamuzi kuhusu wingi au uchache wa Azimio na Kenya Kwanza akiwa speaker. Nga ekeraro mu speaker bwe bunge tabone tiko imo kigetambo kende gyonsi osekuru gochika ngambara bibara abake nande mbara bibara abange ime eye bunge bono nigo bali bagenderete ko bose bamanyekana tubona activists bali bakwegera obone bwambanya bantu batebire nigabonete kubekwa biara kose anyare kubekwa sejela egesibo kiemetinyi etano no yomo page ya kane nyoro mugano yo asinjira enyikeranu na aigangu kwandira mangana nga Ruto ajitetea kwa kuchelewa kanisa na nyaritokoena na chisababu chagreta kanyorwe kanisa ndo chenga amangana na bange vitisho vya Gachagua dhidi ya Rais Ruto si vya busara ngabono inchira amangana yu kose amangana ali umora mukoro Rigathi Gachagua agende tukubwata ko cyase serikali ngabono tari gosemya gose ngatari amangana kwagacha. Iyo ne page ya 5 na 2 ase gazeti yega na nande ntobwate iga Pope Francis we kanisa ye Katoliki ni gatogete nande kabwate amatukande babere bagukwana mungana buna pneumonia na maroirande ande korinde nande ritukurigoro mbanya ritukubwata koro boti gose korwase chinse mochiri cha Vatican nigo banya ritukukwanira nga Pope Francis onyare utwara na indo muchando wenyigo usekidin fela page ya 5 na 3 mugano ya sinjire ngirano esta mukwanyore dondo dondo yeri tukulia rero ntatenkore all the way to kwa Vonza kwa Vonza ere kitri kwanya kwa saga kwa Vonza kwa Vonza ere kitri rero kwa manyire wa konta to dabaga kitui abantu abangi bamaite badenga baganga no bakuru Kitui. Wala posta nyingi ganga muganga kutoka Kitui. Okaranga Kitui. Otari boganga bono toya nda sega igakorukunga kwa Vonza. Muno kwanya to birthday yawe ndiye. Yani January. Why wakori. Bono inchendegeti. Inchende fe mumo amine mutinyo ga 5 na 3. That is August 2 gomoje mombe kira mauga mangi sana. Bono kwa Vonza Kitui na momo jamaa kitawate birthday tendo kwalika basani njugo chalende boni mbwate birthday nda bantu mbale baraba kuru banje tekeki ndiko bata injure nda boni mbwata mangana mayaga iga kero baika tari basacha tari banyaroka kero baika umu swati yorende bwo mungwano bwate birthday akamuga se basacha ngo celebrate birthday barafsin liachi ko barraiga aga gente que tangani akarate bang abaise kama superega sokesko choki para karagenda akabaseri kuruka mbi mana sogocha mbi mana bono mayo mwachire mwaroka ne go support musana ino bono karagenda akabate bono choki para agenda insecurity bone keke nabo yabaruete muno abanyarokawe kurendi asiji sababu rende chitamanya kaini kwara ko banaye gwasare kunga kwara ko botarari keke kwara banaye gwachire umuyaga abasani bona bune kubati abasani batembaravi ikiagira njira tiyo muragende kogenda guchingira birthday yo muntu amwe kumuka aseri abanyaroka boka musubati oya batabitanga njinde tikora abanyaroka gayi
Omancho murigereria ayo na yare ase chigazeti cheri tukoria rero nande ase ngincho yebiro ane no gukunyoria nga nchi gotwara gusase gekeke tuchugotwara bagene gase studio korwa ase eskuru eri ya obobundi ya keroka ego ya ligeni kegima irinde tunyare gusanga ayo asinjira yobwa mosam engane yemo ekero ogochikogenda agosekero togochikogenda se mutimoko ngibone engana ndakwane mwali kero no mugako abate birthday to seria abantu tigabaria keki tigamboga ni ritu kurigia ando cia semore mugendere kogokera Getembe TV yes kogenda se mutimoko moke erinde asege kere bosio tunyare gusona bagene gase studio tunyare gukwanira amangana ayechisemi kero dire rituko oria Jumanne kero tugende tukurigereria njira kituranyare kosegeta abasaye banyare kwebwatera chikosi iche cha magoko korende kendera gutigara ime yo murubiri yega gwetwani ya Getembe Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda Edwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbale njara ayo mwaro karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Getembe Television ekionga kiamamugusi ine kwabaire gukorera asenga kintambe guse niko kwarwalire na gusalia indibo enyinge bono tukwa omoyo inyagitari ya Walfit Health Centers neroli chibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukari amaruire yenda amaruire yomogongo na yande amange we call your prostate no borere bwa sumbuira abagakenga abagaka sana bwe sukari what we call the genesis of diabetes na kiborere bwe sukari bo somo bero goime hypertension no borere kra manyinga kogenda igure somo bero Walfit itosomete chinchereza to chokorwa ya marwaire enchede ntangani itosomete ngende kwa conventional medicine yani onyagitari obwa kawaida itosomete ngende kwa nutritional medicine na marioga aliakurwese endagera ya ito ya kawaida kwa mfano we have ntupiko amino acids ntubwate fatty acids ntubwate vitamins na kadhalika bigo tumeka esokorwa ya marwaire nchirende yagata tusomerete neka tugutumia international herbal medicine tugutumia marioga akurwese mete twarwa ya marwaire igao muchito bosongo monene ntobwate clinic yeito ase nyumba ya Uhuru Plaza noerega iga marikiti gaiso wako ninyama kwali na iguru wacho wake goroba ya gatatu erumu 307A ntobwate branch mu Eldoret ase nyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 Walfit Health Centers umusani obo asamarwaire minyoka Getembe Television ekionga kiamamugusi nkuri jule obe umumanyi buo bogendia tibuwa buwa RS Modern Driving School nesukuru yo bogendia eyuego kwali baga yobomanyi ase ibrasi bikobuatia etu ase chipigepige nkwegeli pale boigo chigali cha automatic na light vehicle ase boigo bakwegeli C1 C2 ase chitruck D1 D2 na D
C3 ase chigali cha matatu. Amangana maya naya ni gobaletire emashini yekerero ya driving simulator awo ase aborokiwa bagosomera nyumba batari kogenda ebara banyone ase chinsagi chabobuna Kisi, Keroka, Sondu, Isebania, Lolgorion, Keanja, Suneka, na Antimaru. Asamange na bukubakira isini asichi namba 0725659505 gose 0759100009 Vaigo 01010981 RS Modern Driving asi obogendia obuya. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Amarietane na Eriki Misuko na Eriki Misuko no manyagetaria imeye nyagetaria ya Nugapesi ni nyagetaria kutoka somo chubo songo ebwato obokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gutumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea. Nugapesi etobwato obokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusi asa atambe twaberire gaiga segekege tambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekyo mogongo gugwatia amagora ko bimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetali chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetali to ya Nugapesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga Nugapesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon siyo kobekera kemika somubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no Diamond Tomenium nilitaliana igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getali na irunya getali paka bwasinyire bono ngoteba ngonde bwensi ura toke ngana no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati botari korara era tigaike gaige senya getali ya Nugapesi elinde mokonde munanji gwetenga yankonjire tinare konyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono konyara konchole bigoti nyigwetenga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta ongoro kwa Esther Nyariki ayande ngoro ku Madam Director korwa se enyagitari ya Nugapesi nogo tonyora asama gacho Ouru Towers second floor tirongo tiakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ole buya noro konyara kurigia enibo asamange na buku bakirisi migwetira sichi namba chiabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nugabest gotanga mbuya kubwa kogwenia. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Say your last prayer, Edna. Siyo kuna mwanamke na roho mbaya kama mama. Nakuomba. You crazy? You slapped me and I will slap you again. Mwah. Now listen to me. I'll shoot. Drop your weapon. Get Zuku Satellite Today full kit at Kenya shillings 2,000. Enyorere Zuku Satellite rero. Eyubwate sigineta bwate scratch. Gura decoder amone dish asachi shilingi chiri wibere chimi kianda na mirongo kianda na kianda chuka. Gose na buku gura decoder yuka asachi shilingi elwe yemo chimi kianda na mirongo kianda na kianda. Wigo na bo okwego kiane package ya busa umutenyo yomo. Yani free premium package. Asamange na buku talira eduka ya sungusia electronics sinsamo cha kibirigo kose Mark Ovale Skymax Supermarket imeyumuchulia Unyamira. Wigo na buku talira Gelsol imeyama Simba Plaza na Wigo Aleno eyuirangi na daraja imeyumuchuwa Songo. Asamange ake simigwetara sechi namba 0205200025 gose 0703010000. Zuku, life got better. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Ine nubwo atemerega gose nubwo anetemerega yawe ikarane boronge
nutagete chiema chingia naende chintingu chiokugora gosego komboya tarera Buffer Tents. Buffer Tents yo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune meyega yao ya ikiranire burunge mbabwate birogo byogo komboya naende ngokora bare decorations ase meyega yonsi boigo nkorose bare bintu binde buna lowering gears chitroli namba bwato bokoreri buna CNC plasma cutting wood router yue kubutora perspex aluco board cellular board PVC wood forex wood engraving sheet na MDF nkorosia bare CNC decorations ase bintu au buna kubutora chi black sheet korosia merangwa ebita chitirisa ebirogo bed heads sofa faces signage grills door labels wall arts interior and exterior decorations ne bintu binde binge Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitari ya nyangena ase bare roche gesonso nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia marogoba asa mange bakere simia se namba 0729226464 gose 0723 Getembe Television ekeonga kiamamogusi 1 2 3 4 5 Makopio ene ngombo bwa kwani ni sanamu ntatengo tebi ga makopio engombe ye ga yaho entere yirulete ebine biyanda mama ke muntuma engombe ye nigo okochikwa getika siko ya twere pakaba gumbangali bono ntatengo tebi ga kokokonya pitata ntatuminyoke immediately gale somo chito bosongo eduka nere gali ekorukunga Enokem Agrobet Enokem Agrobet Limited Enokem Agrobet straight wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu we kama lioko konyora immediate kwanza ligeli no mogondo ligeli bono no mogondo ligeli toko gendo ko na malioko yoko sibye kenyambi iga right and direct mogondo ko be very clear Enokem wanashughulika na ng'ombe ama na samba Enokem Agrobet egotiri na keregento ke korukikyo bole mitata amangana ye chingoko gotuka Enokem amangana ye chiombe Enokem eduka ya bene ne kabisa ige gotuka gali chogo ekero gotira buri omonto kwa Nyamira gali chogo no monto gotira Nyamira nsa Kisi town chogo esikati kiri aje bono konyora Enokem Agrobet ase eduka ya bene ne mapema Enokem ne bwatoro saguronda asomo chito bosongo aiga farikoni mapema oposti amagutazeli mapema nchirinditiyo aye koraiga sibe ng'ombe yoche ko chango kobe mapema sibe ng'ombe Getembe Television ekeonga kiamamogusi Nilan Hub niye moya chiduka echi chikone bintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures aseli golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwo ne chikala au mbabwate recliner sofa sets ejora onchura ne bunu kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets ejukire chechi 7 seater nabwo ne chechi 6 seater ejukire chechi rangi ne chi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands ejora tumeke aso kubeke TV yao buya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyoranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiro wakanira ebintu bigangorangora wika wakolire tonyore imbe y'umucyo musongo asebara yasunika migori otara ikasenya gitari ya nyangena boigo ndabogwaka esimi gwetarase chinamba chito echo chire enote sano libere kyanda eyemo isano libere isato kyanda ibere inye kose enote sano libere isano nesato ibere inye eyemo inye isano libere inye elio okole amonjilio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet.
Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyuere company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira soko raisia ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao nabono mbabwate chirangi cyo wakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentre nigwa amavuta yani oil na bwigo chire cha mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekariguri iri abantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wikabunuragani wochoganire erangiyiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yenyora bwikira ntutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwe traseti namba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Chuo cha anuwai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering, power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, scribal studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigugi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Miruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HELB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelea katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Uhuru Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchere amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achabwirigiria amabati anda usialia utagete showroom